bang phat hoi phat kilem tah eimusah uva masapen in Pathen thangvahna kahin pe ahi. Aum talou, Pu Let Jamkhotinsei Haokip kosana kin gon a kon ahin, hiche program hi ajou tengle insung mite ahung din phat uleh, hoiya kona insung mi kiti cheh jongle, abolpen chu koiham ti chu aban phat dungjuiya program ihung che dungjui uva chu hung kicheh ding hitan tin, ken masapen in program simlhahna hin nei inge kate. Phat vop ding Pa Lenchung Haokip, phat patna tao ding Pa Ginjalen, ME Chairman KBC ahin, Pa Hokholet, anaopa ti hi kin bolte dinga paneo ahin, Pu Jamkhotinsei naopa tina ahi. Aban in houlimna ahin, Pu Tongjalet Haokip, pute phat sunga ama hung ding intin, abana khotol haosapu Pu Thangjang phat hung hintin, insung mite langa Pa Onkholun toh, Pa Singmang, Pu Singmang, Chairman MIK hung hintin. Chuteng le hin insung mite maicham semna le insung mite phat hung hintin. Chanu ten phat khat hin lauvintin. Chuteng le, ahung kikhom u le nao a kona houlim nom a mai le phat hung kihong intin. Kin thempu Reverend Jangkhothang Kipgen, Church Pastor Tuinom KBC. Hiche chu, phat chomcha ihung kimanchahna diu hintin, tuin ijakai a Pathen henga phat jouse vopsahna le pehdohna Pa Ginjalen ME Chairman KBC phat kahin pe e. Vansang pena um ka Pau ka Pathen u, tuni khophat na hin aum talou Pa Tinsei kosana program kin gon, kana gon ho, tu ani dan aphat tah a, na lungsetna vanga program te ho pan thei ta dinga na kithopina ka chan jal uvin, ka chung uva na phatna ho jal in Hallelujah tin na min theng ka thangvah uvin na kom kipa thu kahin lhun uvin ahi. Ngaichan, hichanga chu athisan a hung lhatdoh uva Nazareth Jesu mina na henga kahin thum u ahi. Amen. Khat subulhit ding ahi jeh uva chu tamjo hi thu a hung che diu hintin, tuin pute langa Pu Tongjalet, ama hi athi nikhon jong ama le ama introduce a na hung kalsong jet le vei a, adeh a, kin thempu Church Pastor pa hin, chule khosunga haosapu ahin, chule pute lang ahin, chule insung lamkai ho ahin, chule ahung kikhom jet le vei a u le nao, kiminpha ho jouse, kin kiti hi, akin neiten program ipi kigong henlang, tohgon ijat kisem jongle alolhinsah ding jet le vei a hung kiminpha ho hi, nangho hung louvin um leu chun program ho hi bulhing thei lou ding ahin. Hiche program kigonna ka upau abeina chunga tuni akin achaina hiche kosa kiti hi ho custom neite uvin, tese hon thi le men aini tiu chu, tabang ham ti hi ka gel gel a le, ahilou le thil kibol ho hi aini seinau hi ding hin. Ahin tu khang hin pute chun, pate tese ho chun thi le men aini tiuvin, athi toh man toh ti tabang thuchang hi aini sei jing kei uvin. Ahinla tu a hiche hi thi le man hiti louva, thina chung hijongle u le nao jet le vei a, ahilou le sopi sanggam, ahilou le hou lamkai lang, chule khosunga chenkhompi, haosa lang ti ho hi, hitia kin akibol lona, kosa hangtang kibol lona chunga kingailutna joh hin thil hi akigel tan. Hiche hi Pathen houchate jeh uvin, gol lu lai in, ju neh khang, ahile Tabang a ma kina kikhop thei uva, ihi jiuvin ahung ho jouse chunga ka kipana kahin phon u ahi. Ipi jongle kei hi ading dinga kilom lou kahi, ahin ka chunga te aum lou phatna chu atahtah a seimo le seithei lou. keima hung ding kahi ta. Chua hin, ti le abul lang themkhat ka pute ho, lang hi themkhat ka sei nom e. Ka pute ho hi ahile, Pu Thangdou atapi ni. Amaho ka ang kikhen nau achate ho hi ahile, ka Pu Thangdou hi ka pa Pakang ahi. Pa Yamkhomang ahi. Ni Yamning ahi, Ni Lamtin ahi. Chule, ka Pu Gumtong a chu ahile, Pa Ngamsei atapi na hi. Abana Ni Ngailhei. Ka Ni Ngai a hi ama dam lalai, ama athumna hi. Ka pa hi, kei pa hi alina hi. Chua hi, chu ka tute, Tinsei te hin, khang thum a na jong nu ahi. Chua hi, ka ni. Tuin insung mite langa Pa Onkholun houlimna phat kan pe e. Ti kihou dinga he pa kati uve. Apa chu kihou ne Pu Luthang kati tauvin. Insung khat chu kahiuvin, amaho hin kulto a pat a sating chu akilah lou ve tan. Kei kapa jong, kapu jong achang lang lang ahi jeh a chu sating la lou lai kulto a kikhai den kahiuvin. Hijongle tuni hin, Jua, haosapu nasei banga, sating la lou dan hita jeh uva chu, naote adang sese hi, Thanglal chinga kikhai sui kei ve tan. Na tuna hiche nabol lhon jong, hiche abol jong hi, kipa um tah chu e. Pa thi ni chun, pate achaina hita katin ken themkhat, kolai ho, tabang, chule agamla la te se ho, ahen ho, hung ding chu, tuni a iti vanga hi, ipa lom lom thi ta a, chapang ho lam hi apa thi toh, ahi toh, kisuboi da hen. Ta chu, hiche nia chu, lamkhat thana thei dinga chu, haosapu koma ma hi, he hoi ti tin lunggel kanei e, tile lulun custom in bol u, ati tunin, hiche honpi lei lei jong chu ivang u phai, nama chunga kipa thu chai kan sei hi. Chua jong chu naote ho, dang dang ho toh na kisukha pouvin. Lenchungte pa cha hin, yo jang len mang in thingan so hin, keini an chang kapang hon. Chua kana sei a chu, iam tia chapang ho hin, abol jou talou va jongle. Kapa thi chunga hin, an konga kisem nai tin lungawi uvin lang. Nan bol thei uva le phatna pha ding ahi, kati hi. Asumil lhon pon. Hoitah in abol lhon in tunin, abolte ho chunga kipa thu kan sei. Atin sei ahile, kaneo thimnu ahi amaho, ama gollhang tan, ta Pu Lele sei nama Pu Lele ho, U Thangmang ho, loi tan ling khat, gol khat na na um uvin. Kaneo lai uva chu, Pa Tinsei ta, haosapu, ahung asei banga chu, ju kham ju in ten. Ahile ama hi kiphaosah thou ahi. Ahile kol langa isopi pau Jamkholet. Kol langa chu mi ama hah nei, ahung doh le, ama nung chu jui le, thingkang ni kibol a, akijite kha bol le, atahsa hi hoi in Pa Tinsei chu aneo vanga chu. Tia chun khonom tah in aman le chomkhat jou a hi kulto a cheng thu ahi. Chulai tah themkhat kajih doh nom chu tun cha chapang ho hi kavet na ahile phatthei chan diu khat hi kalunga kilang hi aum jin. Pu Luthang hi mipa lah a chu pachat um loi tah chu ahi, kahet chan in jong. Sia hi Ukhrul a office a che ahile, DI, AI kiti ho, council a CEO pa ho loi in. Jalun, Ukhrul district a hin, Tada Luthang tabanga, acha ngailu ni um jongle, Ukhrul district a tahsa ngai khantou diu ahi, ana tiu ahi. Sia hi, Pu Luthang jong hi, ana pachatna chu, ate da chu, Seilal home guard a panna dinga hi, Doukhulet chu koi chu mi lou e, eima insung momo ngai. A Seilal jinu jong hi, U Doukhulet dinga chu achate ahi. Ahivanga chu Pu Luthang hin achal khat ache a, U Doukhulet in mai lai ta, kot beng phunga vo le le ta hu e. Pi ta moi Pa Luthang tang chap doh le. A cha chu chu ya, do khu le sa. A khulum e. Hichun sei le hi home guard a na kihat lu vai le, na chanu gan thei le hi, atin. U Dokhullen ati a kin ahi. Chuchu iba sem le Pu Luthang hin, achate mit na ding popo a chun, asopi pa jong le akhulum ngam e ti chu. Akisun em e. U Kholai cha le Tangkhul ho jouse, officer ho chu akhulum a, sa sel khat sel ni a pe loi, a bol loi, chapang a sem in. Chate angailu in. Ama ana ngailut bang bang in, achate pasal ho hi, numei ho jong, um doh hi um hi. Ahile, ama hi, tuni Thanglalching lunggel hi ka ven a le, apu lim themkhat abe e kati nomna chu, Pu Luthang hi, Ukhrul a ngai le ama losang jong hin, hen jong ahen in. Eimi ho hotel a khu 10 tou jong le, li le nga kitou jong le, koi jat kitou jong le, cha don ding, ahung din doh ahile, ama hin, keiho jouse cha chu aman ape ding. Kasung gampal lang ho jong le, eimi popo chu. Keihon kipe nau nge, he Pa Luthang, he Pa Luthang, ati vang uva hi. Tu pet a kei atahpen kahi tan. Pathen in ilungsetna kapu ten service eipeh uva, lo kasan ahin, no losang man khat cham lou. Hia chu kei no hi cha kachohpeh nai ve. Ahin amani vailhah asei phat le, kei umlouna hi no la ahen pen pen in cha nana cho jui jui diu ahi, ati hi ahung phal nai. Hichun tunia, Pa Tinsei chate nin, eiho jouse hung phal tah a, anei hon anei hon lou thil chu main, apa chunga nei le nga sel lou na in kou pau hi. Apu hung phal na chunga abeh e, ti khat hi kalunga ahung um e. Chang chu insung langa iphat thei chan nau khat chu kahin seidoh ahin tin. Tuhin kavet nai le, insunga hin, Kaikhowanglen jong hi, chulai jong hi tunia neo cheh chu iti um lau hi, ipi ham tile Pa Tinsei jong hin, lunggel anei chu acha ngailu tina ahi. Kaikhowanglen in PhD abolna dinga chu sum ngai. Inei um talou. Cha ngailu a chu a in mun hi keni a suai lang kho ju doh a. Ta Delhi a PhD asem a Kaikhowanglen tu chunga apa damlou under sa tu chana um pa hi. Chi hi, hichi jong hi hoitah a kagel a ahile, Pa Tinsei jong hin, apa banga chate vang ngailuna sem e ti khat ahi jeh chun, naote ni, ta hi, chulai mun hi, aneo jom jong le, hoitah a nakisem lhon a chulai hi, nakivet lhon ding. Tuinom nadalha lhon lou ding, ti chu kei insunga, pate ute nadol a insung thu a chu themkhat kahin thupeh nau ne. Kengsen a sia chu. Nanu iva kivui tan, nasopi nu iva kivui jin, tun napa kivui tan. Hichea chu hichan geiya jong hi, haosa haopan hoitah a, lhalmol ipeh u kiti hi, lungmon umtah a chu nalah lhon dinga chu. Chule insung mi ho, tunia kikou chang chang e, ngailu chang chang jeh uva chu ipi tia hi, Tinsei in athi masanga in mun hita bol a, akiumna ding kisan noh le vai ta um kham tia, a oimo khat te um kha le, achate ni amitso dia ngaicha adei jeh ahin. Hiche sanga loupi jo achate ni hin kilamdoh nante ti chu kinepna diuva kahin sei hinte. Da kipa um lheh jengin. Khosung haosapu amai a kimu in. Chutah le, hiche khosunga kouchum houbung sunga Reverend te ho, chutah le houbung loi upa ho akimu in, chutah le insunga loi upa ho, ka loi upa achankhompi ho, phabep khat jong aumin, chutah le tuni nikhoa Tinsei kosa dia angailua hung cheng jouse, amasatah in Pathen minin kipa thu kahin sei nahi. Tuni nikho hin amasanga hung ding ho, pute lang ahin, chutah le haosapu ahin, Kouthang Jang, Chutah le Lenchungpa, Lulun, insung langa thuching thei tah. Insung a khochen dan hi hen lang Maokot langa pana story sao tah ija tauvin. Ka kipah lheh jengin amani ka masanga thu ahin sei hon hi. Thu ini ngailha tauvin, tun abanin Pu Thangjang Haokip, Khotol Haosapu phat kahin pe e. Kevin. Khosung veng sung boina dang umlouvin, thina manna le boina dang umlou helin, i kikhom khom thei uvin. Tuni ngailut umtah, Jamkhotun sei. Ipu ipa chon ngai dungjuiya, khosa, amin angaimo sese vang na khelna ji umlou, khosa hi ijah toh peh u ahi. Kukinpi jong hiche ngaimo be akhel dam tah kagon u le kagong toh mo kei ve, akhosa mama. Angailut ankong ahi, adan tah ahi. Ngailutna ankong kiti jong, ngailutna ankong tam behseh. Khosa khel thei chu min umlou ahi Jesun. Khosa hi tuchan gei hi kiman man pau se tuni hin Jamkhotun sei. Ka naopa Sohkimai umtah sunga jong khosa kin ibol thei jiuvin kakipah in. Hiche nabol ho, insung mi ho, naboncha kei chung uva kipa thu kahin sei ahi. Hiche koima insung kithutoh lou te hin tabang abol lou hin. Ipu ipa te hin, nu le pa khosa jou lou ho ana kilhaset. Sopi u le nao khosa bol jou lou ho hi, ana kilhaset, ana kithivan kah ahi. Tuna khosa bol thei a naote ho, sopi ho namna lai chungchang u hin kipa um e. Hiche chun, hiche kin gon a lolhin thei ni dinga pan hin la, ilah uva tou, lam kiche jeng chu na. Mini bia jeng a politics a kisei di la kikilep thei hi. Khankho insung custom thu ho hi, seikhel kha ding ho hi, kiven um tah. Ahi, hitabang lah hin, ima, sei ding hi, kiphalam um jeng mong kaha seinom behseh lou ahin, keima insung tah jeng ang khu, kapate ho tamtah um lai hi jeng jong ima sei a kana ha pan lou hi. Ahivangin la tu lang nangin kavet le, keu bom keu insung a hon kavet le, kei lol kei hi atapen loi lang thimin kahung um doh tan. Pa Wanlun ho loi, Pa Kang ho loi, ho umna, na mang kilep ji thim u ni masa phang talou. Idoh la kahepoi ti, min kahepoi ti jo lou ni hi lou chu na. Kilepna phapen jo kei ni ma kahe ta he ti le. Sei tei ten, he tei ten, kithei thei talou he na. Mi hin ahet tamtah jong he kasei khel um khan de ta kiveng gam ahi tai. Chu, ola hin, akipeng peng in, sei khel um jong le. Pathen in eingaidam uvin tin na. Adan tah chu. Hitabang lah hin, u le nao sei hen la ngai in kipang le pha mama ding hin asei lah a kipan jui kha hi. Kisol lel jong um in, kiphalam jong um in, hijong le la. Ina, paching in lekha an choi a, he pu, phat dang na lo ding, thusei nang phat chomkhat ve na lo tei ding ahi ti le, ga da tei tei jong nom hin, ka thei kham kham, ngailut chungchang a thil kibol, na bol hoi ve ti seinom na toh, teng le themkhat ka het dan ho, inchen khochen dan ho, nan sung thu themkhat kan sei ho chu, kichen chu in tin mihing kihin, het lhing, hetna lhing lou. Akisei doh ang lhing lou a kisei doh. Ahi toh kilhon in seikhel seival um le kihethem ho tin. Isei kha ho. Hiche insunga dingin Pathen in ibonchauva din phatthei boh peh ta hen o. Kakipah e. Athina chung, athi ni nikho chun ka u Lun in kosana khat nei bolpeh in, ka u Lun chunga jong kipa thu kahin seiyin, hiche nikho chun keiho hi salah lah kahiuvin. Kosa salou thu hong gel behseh talou a jeh lung chu mo manga mang in. Ahin ka u Hem toh, amani hung kihoutoh in ka u Lun in kosana kin thupi tah eibolpeh jeh uvin, ama chunga avel vel in kipa thu kahin phongin, chule tuni nikho a kei le kanao hin, ipa jong achaina ahitan, athi le kichai jeng ahitan. Abana ipa chu ipa neo ho um jongle, ei dinga ipa tahtah chu achaina nikho hi khatvei beh hi, ipute, ipate toh, itute toh na, isopi sanggam ho toh hin, ankong khatvei hi kisokhom le ti hi kahin gel lhonin, Chea chu tuni nikho hi iman thei jiuvin, avelin Pathen chunga kipa thu kahin phongin, chule kei hatna ahile, kei sum le pai nei jeh a kabol ding hile chun, kabol jou lou ding ahin, adeh in kanao hi kapachan. Ama jong lo nei jong ahipon, ahin, aman PhD ajih doh a, scholarship amu themkhat na hi. In jong, amasan jong kasei tan, in jong eina tundoh peh uva, kapa jong hospital a ama jeh a kajan thei uva. Chule tua ang hi, ama hatna kibol doh ahin, hijeh chun kanao chunga hin kipa thu avelin kahin phongin ahi. Chule aban hin thusei them lou kihin na. Abang bang a kahin sei ding chu non, nana lah tuh jeng diu hi. Kasei jouse hi, kipa thu ngen a kasei hi. Kipa thu le kiphatlam thu a houlim ahi tia nana gel diu ahin. Abana hi, Khotol haosapu Pu Thangjang, ama hi ilungset soh kei uvin khosunga hin acheng jouse hin. Ahin, keiho insung hi ilungset dehset uvin, tin kakilah in. Ahi chu, kachen uva pat a hi, he pu, kati uva, kasei khat nu ama le ama nga, adan a um khapon, chule, chomkhat jouvin phai a kahung um tauvin. Ahile, kanu ho le kanaote ho themkhat ilanga um in, kei le kapan radio station a part time in na katong lhon in, hitichun kahung um lhon in. Ahile, ken ji kanei in, cha kanei. Kanu nao an dop bol a ahung na a chu. Tua, jouva, ka u Lun in asei banga chu. Ham, kijen khel ji hitan tin athin kha chu. Ana sot tan. Cha cha, ja a thi hin na. Phulou helou a thi hin. Cha chun. Kei jong, kanu thi chun, cha pat a chu kei hung kisuh lou pan kei. Ahi chu, kanu khodak a ahung thi pa a chu kalungthim hi atoh kha a na. Cha pat a hi, dammo veise katahsa a, lunggel lampang hen lang ipi jong le en toh kha a. Cha pat a chu hung veise pan kahin. Ahijong le lang chu thil chom in min tin cha chun kan pulut tauvin lai a houbung mipi le khosung mipi hon. Hoitah in. Ile, chule. Ahi ding dol tah in ibol uvin. Chule kapu, Pu Thangjang hin, chuni khoa ahoulim hi tuchan a hi. Aman jong asumil mai thei tai, vang ken kasumil pon na. Kanu angailut dan chu na. Tunia katunu Veikholhing hi. Suma choh a hing thei hile na. Kabol, kachoh de ti hi na. Chi kapu na sei kamchang hi. Tuchan in jong kasumil pon na. Chia chu kapu hin. Keiho hi lungset dehset uve tia kakilah ahin. Kapu chunga jong kipa thu kahin sei hin. Chule, abana hi, khosung Youth Club hen lang, VA lang hen lang, houbung lang hi jong le, khosung miten. Chule keiho hina bang tah chu, ipi ti sei dam. Ilethuh uva le chun keiho hi mi lungset chang ding jong kahi pouvin tin kakigel in. Ahi chu mi khat, houbung sung lang a hin part hi kala jou pouvin na. Ahinla, kipedohna lampang a jong kakipedoh jou pouvin. Hitia chu, mi jouse a hi lhasam kahiuvin. Chu kagel a le, tu chunga, tu kapa thi jong hin, mi jousen kei chun kalungthim a, chan gei a chu min ngailut ding chu kagel pon, ahivanga, min i-op dan hon le, mi tam dan le, ipi ham thil um dan ho chu kavet le, kiphatlam nan kadem in, na, chia chu, chang chu kakipana khat, Pathen vang hin lungset uve, ti hi kagel khat jong ahin, chule, eiho a chu sei ding hi aban ban a step step a kan kikoi hin na. Ahijong le, ahijong hi, sei dam langa kapu te ho. Pu Thangjang hin, chule lai a Pu Tong chule na hin, ka u Lun na hin, Pa Singmang ho na. Ta cha hung houlim u chu kalunglut uva lham kangai ngai la, kasei diu jouse chu. Bam leng mang kei na, hichu thusei khalou kiji chun na. Ina kikichin chin chu, amaho thusei chu. Kangai la, tua hi kahung dindoh a, tham mal jeng jung a umdoh kahi tan na. Ahijong le, nini hethem uvin lang. Ban ban in, hung kithem in tin na, in sei phat le chun mihem chu, koima, pat pat a thim um pon na. Chuchu hin tin kasei khel a mangna nei ngaidam uvin lang. Kipana thu kaseina ahin Pastor pu hi na. Ama hi kapachat mong mong in. Bang khat Pastor ho hi, akin atoh ding tol vang chu hoitah in akitoh uvin na. Akitoh chai le, mang jel jel ahin na. Chuni kapa thi nia hi ken, mi chun jam khat sei phat, ahivang chu in imit tah kimu lou ahi chun na. Iman kagel be pon. Kapa hung thi, jan, chi kah lah hin sei inge kati. Kapa hi, pung ni alhah kon, 1:56 a thi hi kapa hi na. 1:56 a thi hi, aman chu kahetsah peh uva, dah ho kikhat le chun, houbung mite, khosung mipi jouse hi na, mu thei talou ding. Adap jeh a la min la hung nom talou, hung hin jon nom hi mi kikhat ding na. Aimut kisuphal bep ding hi chun na. Chuche chun kakilai a um changse kapa neo ho, kaloinu ho, ahinla kanaote ho toh chun kakihouvin. Tua hi, hepa hi athi a le, isuh jol sel diu. Um chu la. Isuh jol sel diu tile chun, agom behseh na. Kei le seimin hin. Athi thia chu. Kajot lhah a na, ai ta tuisa na, ken ponsi kaman a seimin in, jang seimin jang kapachat na. Pem thet umlou beh a, pa bep bep ma bol e. Keini chu kakitho na, kajot thengsa na na, athah nga na kavon na, kachun tup chat na na na. Pa hi, koima suboi lou diu. Khovah chan hi lai thip chan a um diu. Khovah pung 4 pung 5 pat a bou khun a mi hetsah diu hi. Tia chu kabol in. Khuti lou le chun jan a kisuboi a lang le ajing program jong chu mi ajao jao lou boi jeng ding hin na. Ale pastor pu hi khovah lang kan bol le ama. Jan a na ha sot ji chun. Thou jou pon. Kapu tong le mama hi chowkidar ahi chun ama chun. Ipi ham, la, anai jeh a chu thu ho chan hen la hung vahlut nen cha chu. He pu, kati le ama, ken kathou nge tin, aga thou. Ahung lut chu, cha taona khat keiho dinga aman. Aman cha jou a pat a chu toh ding kihol ahitai na. Chu tabang chu kamu kha lou hin na, pastor pa chu. Kapachat dan, kapachatna hilou, ahina pa chu kasei hi o. Kei kamu pachatna chu mi jousen. Atheng a imu ding ding ahipoi, atoh pa chu hi kasei nom chun na. Lai la nen, adeh deh ang chu natoh ang chu, nilang a nen kakholpi chu, nachop khom kit na, nahal a na. Ta chu nabol a tui ho kisan chu, nasuh ong a na. Chan gei a chu pat la la hin, pastor pu hin. Phal jang a phal in, ingai a ngai louvin, chule, apan, iti sei dam, atoh dan hi, pastor na mong mong hi, ti pa chu na. Pastor ahina, title toh chun akitoh mong mong in na. Ajui khai tia chu. Seiphatna thua kasei hin na. Kasei hi jong le ngaidam uvin tin ama jong. Kakipana a la chun na. Kahin sei hin, chule. Aban hin. Amasa chunga chun, insung mihon kipana jal tile, ahile custom dungjuia, pon le pi ding, ahile silpi ding ti ho aum in na. Chua chun kasilpi u jong aum in, kasilpi lou jong aum in na. Kasilpi ho chu kanganse ahitan na. Kasilpi lou chan hi. Kapa mel a amu diuvin na. Kapa angailut nau chule kapan jong. Kapa amel a amu, akichinna diuvin na. Chuchu pon khat khat hi, kasilpi nom in chiang chu kibol in tin. Chule, Kei lou chu a jong le na pu. Abel a jong le na kisil le jeng o. Le kapu hi mi la houlim mo pen kahi an dan hi tu chu kahung kisuhto an le. Nga pu. Hands up ti chu ama sei le jung jal kit in na. Kei ka o se chu jeng in. Kan hi kaboina kahahsatna jouse tu hin kakipah in. Tia chu hepa mel a namu le na. Nakichin ding a kabol. Abana hi, kabol hin na. Mang kipah tah san. Ato di dol. Kata cha san hin na. Abana hi, in phalpi jeh a chule, Chi hepa mina na, na kichin dinga kan ngailutna mong mong a kan pe a. Chu hin tin, a nom lou ding hin na. Tuni hi, a pham, nui ding, kipa ding ti hi ken jong ka dei hin na. I khat nia chu ka nui lou hin na. Nui mala ka thu ka houlim la ka lhip suh a na. Ka kinu a, a mipi ong ka vet le kei ji chun a mitlhi kithi so so jeng uvin na. Tunia koima ju um sah lou ding na. Nui ding ka ti hin na. Chu chu vang chu ka vet le na hao a vel la lai. Pa la lai a nui lou te a nam po ve. Ai ti ding mong mong a ka bol hin na. Ka kipah e. Hichan chun tin. Peham ka sei lhing lou khat na men na. Tuni nikho hi, chi program ho hi hung kichai phat le, a tui tui lou thil chom hin. Be, an dan chu be ho na sei di hin na. Phal nu ang chu kei sa ho chi khat khu na men na. Ka be nu hi na. Ai chu, a pa um lou i hin na, boi jam na. Ken sei la pe jeng hin na. Chu chu. Meu si hung kichai kei phat le, koima an na lou a. Im lou diu. A tui tui lou ang thil chom. Keihon vang chu tui ding mong mong a ka gon uva na. Tu chau to a kihou uva na. Kibol in. A tui lou kha ang le a tui, a tui na hi ta hon a kigel deu na. Nung lei sia la. Bu hi va ta ngai ne deu hi ti cho chun. Chaina kan sei hin tin. Sei khel sei va lou. Kipa ji a. Ka sei khel, ka sei va lam le, Pathen le mipi hon, nei ngaidam uvin e, tia, ka hung tao e. Amen. Thanglalching kin bolpa, insung mite hon, thilpha bolnau le, kipa thilpeh peh doh ho jouse, kipapina ni bonchan khatvei khut beh piu te. Tuhin achaina jang hung, lang ahung hitan, chanute phat hi, ana kiprint khalou, hijongle, amaho phat kan pe tin. Nei ji u chun, chi chu ken jong ka jui nom in na, chia chu pute langa, Pu Tongzalen hi na. Ama hi ka Satin lhun nau hin. Ka sorry, ka Sangong lhun nau hin na. Chu Sangong hi la dunga kipe di hi neo ka san na. Ina ka tha di. Tua hi pon ka silpi di hin. Ai di kit poi. Chi ka upa teu hin na. Chia chu. Ngau. Chi Satin, Sangtam. Acha, acha. Chi, okay. Pi ro na kan nei he. Ka upa teu hi, ti chu mipin jong, het diu chu ka dei hin na. Mei. Nga, nga. Aban dinga lom ta ya na kipe ye. Ka kipah e na ti le kichai ta. Ka kipah e. Chuchu hin tin abana ka be a hoi sel da ka bol. Kipah e. Ama. I chang chang a, i pang khat, i choh sang uvin, sum dong, sum hi, jakhat khat ka hin dong khom uvin. I chia chu pa, i pau, memory a kichin diuvin naote ho. Bel khat choh piu ta ta. Bel khat kan kichoh u ahin. Hiche hi in neiten hung doh le. In la pi uvin lang. Hepa memory a dinga. Kan choh u ahi, chate ho. Kaldoh piu. Okay. Of Pu L Jamkhotinsei Haokip by Tersing Chanote. Thank you. Chan chu tante ka kipah uve. Tan chikah la hi koi tabang. Alo thei louva, hiche program a ana min phah dinga lom kimin phah lou. Alo thei louva, ding ding a um a le. Bolkhel sangin phat chomkhat in hong e. Kum khat a, kum khat Christmas, New Year, papi ke, New Year conduct a ka pansah u le, conduct pa jong Pathen in phatthei eiboh hen ati tabang chu. Hichu kan geldoh in ahi. Tuin, Reverend Pu phat ting ka ting, an kong taona toh aboncha phat jouse ama khut a pehdohna achai chan kan nei tan ahi, hiche maicham toh. Masapen in, hitabang phat pha eipeh uva i Pau Pathen thang. Pu Tinsei, Aman eidalha jongle, anunga atu acha, ahengkom, chule u le nao damsel a tuni phat, naote nin hitabang phat pha ho, ahilouleh bol dinga lom ho ahin bolna chunga, achunga na kipa thu kahin phongin. Chule ahung kikhom ho jouse chunga jong kipa thu kahin phongin ahi. Tamtah seipong katin, Pu Tinsei hi adam mo ti hi ken jong kahin hepon. Ama hi akiche le vah lele a kagel kom ahin. Akah le, tulai hi dammo nei a chu, buhsi khosi kiti ho aumin. Hiche a chu doctor langa che ham tia hi kana gel ahi. Ahile last a kaja chu, ama hi alupna jal khuna lum a, Christmas laitah chu kachalet a, kan dihsat dan a thu chu kahin ja ahi. Hia chu ajing lha chu kei jong hampo lou ba, kaloinu toh ivet lou khoh ahi. Ta kahung ana chu ahi. Kalun hana le, aman jong imu mu chu ana kap pei, kei jong kalhi soh pei tan ahi. Ahi chu hoitah jong kihoulim khalou. Chule welcome na kibol khalou lai. Ama chila a, hoilou a lum a, kaga lut na, He pu, kati le ama jong amit ha la lang, ahung ha a cha. Chibai kakibol han. Insunga mipa aum talou, Pa Jamkhotinsei, Tinsei Haokip, kusa na hin bol uva, kou dinga lom cheng a, ahin kou khom uva. Anung jui ding kipah a. Anung jui ding kipah a. Christa toh vaihom khom theinan. Christa toh vaihom. Nang ngailutna lung neipeuvin. Nang ngailutna neilungset un. Nei thahsem un, tha neipeuvin. Nei thahsem un, ka jot lai seuvin. Thangvahna thon ka choi-at ui. Thangvahna thon ka choi-at. Mi huhhingna Keiho cheng neikou tengle. Keiho cheng neikou tengle. Bol thei a, tongchai thei a neikoi jeh un kakipah in namin kathangvah in ahi. Pakai ka Pathen, tuna insung min kin ahin bol a, hitia chu haosa upa, insung mite ahin khop uva, houbung mite, nalhachate hon khop uva, hitobang kin kahin man nauva, kabol katoh nau, chuteng le sei dinga lom kisei ho, toh dinga lom kitong ho, boldoh dinga lom kiboldoh ho jouse chunga, nangman katoh chaisa ho jongle phattheiboh peh uvin lang, hicheho jouse jong hi insung mite a dinga lungmon lhamon na thenga kahin lhatdoh ahi. Hiche jou teng jong kahung kikhen diu hitan, nangma mi lungsetna lhagao neipuihoi uvin lang, lai mun a um hen lang mun chom a che ding hijo, hijongle, ka in mun cheh a damsel neipuihoi uvin. Hiche insung mite ho jong, keiho mi pen dalha jongle nangma Lhagao Theng na umpi in, lungmonsah Lhagao Theng chun lungmon na pe jing in tia, hijeh a chu thangvah toh thua thisan mantam tah ichodoh pau, eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Oh, bye. Cha cha le record di koi le na. Nung le nung siam na chu. Hello. Thangnatching te na. Tuna khupia ka do ana. Pa ang di ka kan. Oh. Ain hun ho sisi ni la kikoi u he. Ane pen ta ve. Ane pen le kit dan u te. Cho, cho pa yang o. Kikhongai hi a. Ka benu yang pon tho e. LJ na pon tho e. Na ta to a ka dammo to ka bui chang to e. Number 17 check.